Athe itum kopi apotsi chingrum nangkok ma, kopi apotsi itum kandun nangji ma, laso aputhak alamthe abang ajahak atum ke pine kachinine mate kachini keletchet dokok tahai. Alamthepi abang ke lahelo, non la kevangji 19 arni, 19 labangso Jangmi achiklo abang ke dak Assam a Chief Minister vangji, Diphu Taralangso along. Labangso kevang ke kaprek kali, dak isi a-program kapathik do, Aron Barim Chingrum Amei. Lasi laso program amen jongsi arjulonglote akaprek atum abang ke, akaprek athe Karbi akhei atum ta dhorom kaprek kaprek kerim do. Akaprek mathadet tahai pu jale. Itum ta kekan paklang nangkok nangji abang ke lahelo. Labangso akekan, ba Karbi atum akekan ke ho national level along recognize ji aphan. Non kedamtang ke nangtum kadokave ta theklongpo, TV lahai along ta theklonglo, Jhumur, ex Tea Garden atum, Adivasi atum akekan, ladak ko-an asuri ne chu kan-elo Prime Minister angno. Halatum ke recognition long-elo. Lasi non November achiklo abang ke Boro atum pai kan nipo. La Boro atum kandet te Karbi atum lo. Lasi Karbi atum akekan lapu henlo, lapu henlo Karbi akhei atum alam atum ho akekan kelun lapu henlo pu laso Chief Minister angno paklangdunsi alang aning dokthaklo pulo tangte lasi itum kandun longji dak. Lasi itum akekan dak ha angsong Prime Minister angno, President angno, ako itum aphan nanghangthuji. Ba dak masi vangji labangso alamthe pensi non labangso kekan chingrum nang pu abang ke kechingrum. Dak ke dhorom alam avelo, khei alam avelo, kaprek ajat alam avelo. Muthe kepachetongdun abang ke Aron Barim Chingrum Amei pu dak do. Labang ke bang aron barim atum akaprek klemvetpo. Pine bongkrok arnam kipupo, pine doji. Labang ke dovetpo. Ta itum abang ke dak ke pine singar kli ok chonai ta avelo. Pine phak-ok choche atum ta phak-ok chonai pu alam ta avelo. Hanserong choche atum ta hanserong chonai pu alam ta avelo. Muthe itum akhei arje akekan labangso abang itum pirthe adang along labangso pachethangdunji aphan labangso akekan. Lasi kadokave jirpi jirpo atum adang atum chethan ave, dak ke dhorom alam ave, ajat alam ave. Muthe halaso program ahut si itum pachetongdunlo kekandun abang ke la-anchot. Lasi nangtum kaprek ajat dhorom kaprek kaprek ta do apot itum mathatap teden nangji pu abangso alam abang si neli nangtum aphan than pachinilo ma choningrilo. Lapente lalo, kekan tangdun me thek raprang, kekan kepin lang atum ke ekeng kardik do. Football pathu son atha. Lasi dak instructor atum dolo, alanglitum